Wel, yma yn y prif gylch ar hyn o bryd, mae cystadleuaeth ola dydd mawr fydd yn gweld golau fydd yma yn y cylch mawr yng nghanol y sioe. I ni yn mwynhau pencampwriaeth y gyrru Cymreig ar hyn o bryd. Y gorau o wahanol ddosbarthiadau gyrru wedi dod at ei gilydd fan hyn i fynd am y bencampwriaeth, David. Ac yr gwahanol ddosbarthiadau wedi bod yn ystod y dydd ydyn nhw? Oes, mae dosbarthiadau'r gyrru Cymreig yn cael ei rhannu rhwng yr adrannau. Mi fydd mae yna dosbarth ar gyfer yr adran A a'r adran B i fewn efo'i gilydd. Mae yna dosbarth ar gyfer yr rhai adran EC y Merl Cymreig teip COB. A hefyd, maen nhw'n rhannu dosbarthiadau wedyn yn adran y COB yn Cymreig yn adran D. I'r cesig, neu'r cesig ar adferch a wedyn y meirch. So dyma enillwyr y rhai sydd ddoth yn cyntaf ac yn ail yn y dosbarthiadau yna yn gysadlu yma'n hyn yn y prif gylch i weld pwy fydd yn cipio prif bencampwriaeth yn yr gyrru Cymraeg. Gŵr adnabyddus iawn o Chreu Llambed, Mr Stuart Lloyd, sydd yn beirniadu. Mae'n enwog am ei feirniadu, mae hefyd yn enwog am ei jips. Yndi, mae Lloyd Fish and Chips yn Llambed yn y myd enwog. Wrth gwrs, wedi derbyn co-oper fel Shop Chips Gorau Cymru yn 2017. A felly mae pawb yn tyru i Lambed i nôl chips, dwi'n siŵr. Yn hael iawn gyda'i nawdd hefyd yma yn y sioe frenhinol yn diwedd. Mae Lloyd Fish and Chips wedi bod yn noddi'r sioe frenhinol yma ers blynydde. Maen nhw'n hael iawn yn ôl bob sôn. Ac hyd yn oed yn rhai arian tuag at prif bencampwriaethau y adran ceffylau yn y sioe. O ran y bencampwriaeth yma felly, am beth fydd Stuart Lloyd yn edrych? Bod y ceffylau ar rig y cerbyd yn lan ac yn glen. Ond mwy na'n byd, symudiad y ceffylau a drannau Cymreig yw rhain ac maen nhw'n adnabyddus am y ffordd maen nhw'n symud. Mi fyddan nhw eisiau gweld rhai yn symud. Ysbio fan hyn, Senny Kendall a George Mitchell sy'n gynnu ni fan hyn wedi ennill y fan hyn tair gwaith yr blaen ac yn gallu symud fel y boi. Ydy, mae yna sioe hardd iawn gyda'r ceffyl mewn dros fel mae'n codi garnau. Gynnu ni enillwyr y rhai sydd wedi bod yn gyntaf yn ail yn dosbarthiadau i'r adran A, B, C a D. A chwech sydd wedi ymddangos ar gyfer y bencampwriaeth a dyn ni wedi gweld pob un yn gwneud ymddangosiad unigol. Pob un yn symud yn hyfryd, a Stuart Lloyd o Llambed sydd yn beirniadu ac yn penderfynu taw Vicen Flashjack sydd yn ennill y bencampwriaeth. Dwi'n synnu dim i oedd. Dan berchnogaeth Miss Charlotte Brazier, a mae'n debyg bod y geo-oper, un y Stephen Sion gynharach heledd, Senny Kendall. Mi oedd yna dipyn o waith o'r dorf wrth i'r un sy'n ennill y gil wobr y dwi'n gwir, basio'n dod, nath i roi dipyn o sioe yn agor y gystadleuaeth gyda'i fach. Ac i fod yn deg, Senny Kendall ddod ar ei agor y gystadleuaeth ar ran yr arddangosiad unigol, ond fi cyn flashtrac wnaeth gorffen y gystadleuaeth ac wrth gwrs wedi symud yn hynod o dda. A dyna sy'n bwysig gyda dosbarthiadau Cymraeg yma, bod nhw'n symud yn arbennig. Felly mae'r beirniadu wedi bod, ac ry'n ni nawr yn gwybod pwy sy'n ar y brig ym mhencampwriaeth gystadleuaeth y gyrru Cymreig yn fuddigol. Vicen Flashjack yn eiddo i Miss Charlotte Brazier. Hi nath orffen y gystadleuaeth arbennig yma. Ac wedi cael tipyn o sioe yn dod, a tipyn o dderbyniad gan y bobl yma yn yr Eisteddfod. Ar ymddiddio yna, mae wedi symud yn arbennig o dda yn rhwydd. Wrth gwrs, Stuart Lloyd, bydfa Teifi, Siop Sglodion, Lloyd, Llambed, o'r beirniadu.
tipyn o brofiad gydag ei hunan yn ŵr hael iawn gyda'r sioe yma'n flynyddol hefyd yn cyfrannu dipyn i'r sioe fawr. A'r Gil Whopper yn mynd i'r ceffil bach broc yr adran A, Senny Kendall, cyn enillydd, wedi ennill yn Llanelwedd tair gwaith yn y gorffennol gyda George Mitchell a Claire Granger. Rhain yn arbennig gwir am troi'r anifeiliad yma allan. Maen nhw'n edrych yn smart iawn. Llon gyfarchedig gwresog felly i Faecon Flashjack yn eiddo i Miss Charlotte Brazier yn waith tîm arferchog wedi ennill Pencampwriaeth y Gyrru Cymreig. Ac yn amlwg yn ddewis poblogaeth iawn gyda'r gynulleidfa yma yn yr Eisteddle hefyd.